Hnub no peb tuaj hlais nplej na. Nkees nkees hlais li os, tau ob peb leeg thiab tab sis mas kuj nkees nkees li na. Tau peb hnub no ces maj maj sau nplej ces tsis khoom ua video li lawm na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nej ua dab tsi lawm? Tuaj nrog peb hlais nplej os, pauv zog na. Nplej xav tshaj plaws li thiab os. Peb cov no yog nplej tseg noob, yog leej twg tuaj nrog peb hlais ces peb yeej pub noob dawb xwb tsis yuav nyiaj. Noj chiv tsis ntau tab sis mas ib pav no tag ob peb puas chiv thiab. Txiv neej hlais ib zig, yog poj niam hlais ib zig na. Kuv xav hais tias ntshe hnub no tsis tshav ntuj na, tshav ntuj lawm thiab os. Leej twg nyob deb nyob ze los pom no ces comment peb thiab na. Peb lub teb chaws tab tom sau nplej xwb os. Peb hlais nplej nyob ze ze ntawm tus ntug dej loj na, ib pliag kub kub ces peb mus da dej nyob rau tom hauv no xwb na. Tiam sis tus dej no ces tib neeg tuag tuag ces suav tau tau hauv paus maiv, yog thaum twg hauv paus maiv yau yau li no ces thiaj xav mus da, yog thaum loj loj ces yeej tsis xav mus li thiab na. Nyob rau sab tid ua liaj ua pob kws, tiam sis dej loj loj ces tej thaum ces kuj mus tau, tej thaum ces kuj mus tsis tau na. Ua liaj ua teb quas dej ces nyuaj nyuaj kawg nkaus li os. Kuv los kuj ua liaj thaum dej sab tid thiab, yog thaum dej yau li no ces kuj thiaj tau luas mus, thaum ntuj nag dej loj loj lub sij no ces yeej tsis tshua tau luas mus sab tid na. Nej hlais nplej puas khwv na? Nej hlais nplej puas khwv thiab na? Cov nplej ko nws puas ntxhib thiab nws puas hlais hlais tib neeg os? Zoo nab heev os. Ua zoo nab kawg li, yog leej twg xav yuav noob no kuj tuaj pauv peb zog coj mus ua mas yom. Tsis poob nyiaj yuav, tseg noob xwb na. Nab daj nruv li na. Sij hawm ua yog peb lub hli xwb tau sau na. Thaum peb cog ces yog lub hli ob yom. Lub no nyuam qhuav hli plaub xwb mas, hli tsib os. Hli Hmoob na. Hli Hmoob hli tsib na. Ua peb lub hlis xwb tau sau na. Nws coj tshaj plaws zoo yam li nplej Suav os. Ua mov noj qab thiab nws tsw ha thiab tab sis mas nws kum kum lauj kaub, thaum tshiab no ces lauj kaub kub kub hnyiab na. Ua noj qab qab ces ua mov nws mos mos li, nws cuag li, nws zoo ib yam mov nplaum na, tiam sis mas nws ho yog mov txua ces kuj zoo noj zog tiam sis mas nws thaum nplej tshiab no ces nws lauj kaub kub kub hnyiab na. Ua tsis tshua ho tau noj thiab os. Liaj ntau tshaj plaws na, tag nrho nuav rau puag pem cov pum yim pem thiab mus ntom txiv liaj rau sab tod na. Liaj ntau tshaj plaws li os, ua ib hnub ntshe nyuam qhuav twb tsis txaus nrab na. Tim saum tej no ces Hmoob kuj hlais hlais ib nrab thiab os. Yog li peb nyob qis xwb, yog nyob siab no ces tom sau hnub no tib neeg hlais nplej coob tshaj plaws li na. Hnub no ces nyob rau tom hauv lub zos thiab tom hauv nrad ces yeej muaj tib neeg coob os. Peb tuaj txog tom kwj ha no lawm ces tib neeg tsawg tsawg li na. Leej twg pom no los ho caum caum thiab os, caum caum peb thiab na. Peb lub neej toj siab ces yuav ua liaj ua teb li no mus kom tag ib sim neej txog ntua hnub es tsis muaj txoj sia nyob xwb, tsis yog li lawv tej mus khwv siv hlwb noj li os. Peb ces yog ua li no tas mus li lub neej xwb na. Leej twg pom no ces ho like like tsis like tuaj peb thiab ho đăng ký tuaj na. Leej twg đăng ký rau kuv lawm ces kuv yeej nco qab ntsoov yuav đăng ký rov qab na. Đăng ib ces kuv đăng ob xwb na. Cas nim tsis tshua sim na. Yog leej twg caum kuv lawm ces kuv ham tsis yuav caum leej twg mus lawm, yav tom ntej kuv caum caum mus kom txog hnub es tsis ua YouTube na. Yog ntag. Pab kuv kom like kom share mus rau lwm lub teb chaws, peb teb chaws no ces hu chia sẻ na yom. Lus Nyab Laj hu chia sẻ, lus Hmoob hu ua hais tias li cas ne? Lus Hmoob ces, ob cov twb yog Hmoob los ho tsis paub lus Hmoob thiab. Hais lus Hmoob ces yog Hmoob ces tias pab xa mus kom txhua txhua tus pom thiab. Yog sab lus Mis Kas sab tim ub ces hais tias pab kuv like kuv share no yom. Teb chaws Nyab Laj, lus Nyab Laj ces hu tias chia sẻ no. Tsam na lam hais li ntawd xwb os, tsis txhob xav li cas na. Ib nyuag tsoom phooj ywg leej twg pom no los kuj ho pab nrog peb saib thiab os, peb lub neej toj siab ces ua noj li no xwb os.